Ekero tugochaka nigo tugochaka rwase county ya Kisii ekero korobekana kwa abantu obukwaene kiwo chinsemo ao imeyensi ya Kenya lakini rwase county ya Kisii sama miyenda ngale ngoro chakara chinse kumenebere chamambe na gotwariganiria roboti riga tap na mpolo nikubaya ni Kisii Town Chinsa isato nenusu chamambia a set on the boat ya capital abasani go basangerekana eligo chaka esabali yabo yo kurobekana litukolia lero Ikirenga kiare no kubanyura abasaye bari basirete amagimabo anemono asokorobekana kwenegetwe umwaka wita iriyo kwamereria finance bill yo mwaka 2023-2024 Abasaya aboni go bamunchokana na imiye chipara chinyinga sumu chibusungu na gotera amatera ayo ari korokia okoge chigogo chia serikali anene mono asoboitibwa nyatako babo kwenekegwa enga kiywe Egeka ketarenge Getembe ni gabanya nyimbo baika Iriyo kwenekia omorembe asokuruha oborendi gochia ase nibo y'abantu abo igo kwenekia omorembe gochia ase bari bakorobekana abasaya bo nigo basamba amaguru y'ekigari Kugikiria serikali anene mono abanyimbo abanyatako baba kwenekia obuiti obwe Korende chiburaburu nigo cyanekegwa egati y'abanyimbo nabari bakorobekana Reporteria egetasene Getembe kurwa asomo chobosongo Mchensam Miyenda